Hãy Căm măn cốt đảy yên. Căm măn pi đảy yên đảy lạy. Căm măn pi đảy yên đảy lạy. Mọi người tươi như hoa. Mọi người tươi như hoa. Mọi cơn mát như ngọc. Mọi cơn mát như ngọc. Cầu lông pi đảy lộc. Cầu lộc pi đảy lộc. Cầu yên pi đảy yên. Cầu yên pi đảy yên. Cầu tài pi đảy tài. Cầu tài pi đảy tài. Cầu mùa may ban đắt. Cầu mùa may ban đắt. Ngăn văn hét ca lăng tô lì. Ngăn văn hét ca lăng tô lì. Pi tô lăng tô pen. Pi tô lăng tô pen. Pua đong pi lăm sa. Pua đong pi lăm sa. Pua nhà pi lăm lên. Pua nhà pi lăm lên. Ăn nay ya bơ đam mơi bơ ma bơ đon pang. Bơ lay đam mơi bơ ma bơ đon pang. Đam mơi bơ ma bơ đon lên. Đam mơi bơ ma bơ đon lên. Đon nao lê pay chang. Đon nao lê pay chang. Đon nao pang pay lọt. Đon nao pang pay lọt. Đon nay ya, con nao nhật ta cũng mơi bằng. Bơ lay con nao nhật ta cũng mơi bằng. Lộc kiêu nam tiên nhật tâm bằng mơi lạy. Lộc kiêu nam tiên bằng mơi lạy. Đon nay lăng tư nhật mơi nhau. Đon nay nhật tư nhật mơi nhau. Cho tay họ lý hà giang. Cho tay họ lý giang. Đon nay ya, con kheo khai tông khai khai tu. Bơ lay ya, con kheo khai tông khai khai tu. Đam mơi con ngoan thông đơ công mơ. Đam mơi con ngoan thông đơ công mơ. Bơ cơ trên cơ ngoài. Bơ cơ trên cơ ngoài. Bơ tam đài đon pang. Bơ tam đài đon pang. Bơ đinh ngân đon lay. Tay tay ma du lăng ma lô. Tay tay ma du lăng ma lô phương. Bơ tay tay binh du đăng đăng. Tay tay binh du đăng đinh lô phương. Bao cột trên pang. Bao cột trên pang. Chào vàng bạc sen cân. Lộc mao kim ngân cả giao đất. Lộc mao kim ngân cả giao đất. Cho tay họ lý giang. Cho tay họ lý giang. Chếp lê khai tô khai khai tô. Chếp lê khai tô khai khai tô. Chếp băng thông đơ công mơ cưa. Chếp băng công mơ công mơ cưa. Lô bơ thử tay hai, lô bơ hai tay mà. Lô bơ thử tay hai, lô bơ hai tay mà. Mông ma dú đăm ong đăm ba. Mông ma dú đăm ong đăm ba. Đong binh dú đăm cha đăm me. Đong binh dú đăm cha đăm me. Ca đăm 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 lư. Ca đăm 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 lư. Ca đăm chư đức tôn. Ca đăm chư đức tôn. Mông ma ma đe ta păng ma nhà quan. Mông ma ma ta ma nhà quan. Mình đòi nhánh lái này. Thì liêu, phiến ông mới liêu mình. Thầy ơi, con năm căm thơ cũng đã lâu. Thứ nhất cũng mệt cương, thứ hai cũng mệt mỏi à. Con nay con năm xin phép tháo cương nghỉ ngơi tăng nghỉ biển. Con nay con năm chung căng, chung căng quan anh thông tha gọi xì bang. Chúc quan anh thông tha xì đi. Chúc các ba mẹ thông tha và ngồi chơi. Chúc các ba chị thông lòng thêm ngồi ngừ. Mông ma dú đăm ong đăm ba, đong binh dú đăm cha đăm mẹ. Mông ma ma đe ta păng ma Đong binh ma đe ta păng ma nhà thầy. Đong binh dú ta ma nhà thầy. Các binh thầy bình thường. Các binh thầy bình thường. Các binh vua binh vàng. Các binh vua binh vàng. Các binh ma nhà quan. Các binh ma nhà quan. Các quân binh nhà thầy. Các quân binh nhà thầy. Nhà nao khôn khéo cắm trôi vàng kèn sân. Nhà nao khôn khéo cắm trôi vàng kèn sân. Ai nao khôn ngoan cắm trôi ngân kèn chăm. Ai nao khôn ngoan cắm trôi ngân kèn chăm. Nhà thầy kèn chăm nơ bay dòng. Nhà thầy kèn chăm nơ bay dòng. Quân ta kèn chăm giọt bay hương. Quân ta kèn chăm giọt bay hương. Sơ thầy kèn chăm giọt hai hàng bay lệ. Sơ thầy kèn chăm giọt hai hàng bay lệ. Bay mâm hương nhà quan. Bay mâm hương nhà quan. Bếp mâm đan nhà thầy. Bếp mâm đan nhà thầy. Bay ao mâm khảu đan. Bay ao mâm khảu đan. Bay ao bàn khảu ngọc. Bay ao bàn khảu ngọc. Bay ao la xì thôi khảu lộc chào. Bay ao xì thôi khảu lộc chúc thắng mâm phần nhà vua. Bay ao hoa hồng thêm công thư. Bay ao hoa hồng thêm công thư. Bay ao dầu cau thêm thuốc lá. Bay ao dầu cau thêm thuốc lá. Bay ao hoa quả thêm trái cây. Bay ao hoa quả thêm trái cây. Bay ao túi kẹo các ba mẹ. Bay ao túi kẹo các ba mẹ tiếp mà. Túi thơm các ba chị tiếp đầy. Túi thơm các ba chị tiếp đầy. Bay ao chai lảu ngôn. Bay ao chai lảu ngôn. Bẹt ao cốn lảu thơm. Bẹt ao cốn lảu thơm. Bay ao pôn khảu khách nhà quan. Bay ao pôn khảu khách nhà quan. Bay ao pôn khảu đăng nhà thầy. Bay ao pôn khảu đăng nhà thầy. Bay ao sắm păn cây cô cô cây nâu. Bay ao sắm păn cây cô cô cây nâu. Bay ao sắm păn cây cô cô hăn. Bay ao sắm păn cây cô cô cây nâu. Bay ao sắm păn cây cô cô hòn hùng. Bay ao sắm păn cây cô cô hòn hùng. Bay ao có gương ngàn. Bay ao có gương ngàn. Quân ta bẹt ao pang ngương ngom. Quân ta bẹt ao pang ngương ngom. Mâm khảu ngọc nhà quan. Mâm khảu ngọc nhà quan. Năm khảu đan nhà thảy. Năm khảu đan nhà thảy ơi. Pay au cau bơ khửn tiệp khăn. Pay au cau khốp khửn tiệp khăn. Pay au cau đăm khửn tiệp sổ. Pay au cau đăm khửn tiệp sổ ơi. Pay au cốc chương lông lông. Pay au cốc chương lông bơ ban. Pay au lặc mạy pay. Pay au lặc mạy pay. Bun ta pay au tang đảy chớt khăn. Bun ta tang chớt khăn. Pay au song cây bốc phủ hoa. Pay au song cây bốc phủ hoa. Pay au hai cây hoa phủ bốc. Pay au song cây hoa phủ bốc. Pay ơn na pa sông. Pay ơn na pa sông. Pay ơn lông pa đan. Pay ơn lông pa đan. Pay nhà lẩu choi choi. Pay nhà lẩu choi choi. Pay nhà ngói năm gian. Pay nhà ngói năm gian. Pay nhà găng hai la tầng. Pay nhà găng hai la tầng. Pay au bua đồng tình mơ khân khai. Pay au bua đồng tình mơ khai khân sinh. Pay au hoa đồng tình mơ khân tơ khân. Pay au hoa đồng tình mơ tang khát mũ. Pay au kho kim kho vàng. Pay au kho kim thêm kho vàng. Pay au kho vàng thêm kho bạc. Pay au kho vàng thêm kho bạc ơi. Quay chúng chị không? Bé Thánh này. Mà phải mạ luôn bà mẹ ơi. Đó này, phải chắn này, mình sẽ phải lộ đó. Chắn mình bà mẹ, mình hết rồi. Hết rồi, mình hết cũng phải hết không cần. Mình đi ngân hàng phải đâu. Hết lại cũng hết không cần. Mình làm nám cái nhà mình nè, bà mẹ ơi. Cái đời đó mình làm nám mình không được phép, mình không được phép nữa. Nước lọc rồi, nước bóng rồi, nước lọc, nước lá lọc. Đây, ông nắp bắt đầu. Ông nắp lọc cái, nắp bắt đầu. Mìnhจะกินไหนแล้วเนี่ยMưn cớc bơng mưn ơn cà ma. Hả, tu thì do đấy. Nhập thì do đấy. Ca ca thin, chu ca ca thin, tai tai chu thin, đinh tan chung, rơi dân măn phan tinh, an chỉ vi ngu, mơ vin cùng chân, phiêu chai vin phù. Lai hao chu ca vin bôn, kiến sinh săn mơ, săn ca chung, tăng chân chính chi tăm tay mình lai. Lai lai căn về tam sinh ca tay, ta ra đất chu ca săn, căn về tinh chu ca quay tai, tay chung vin chặt nhẹ, chặt nhẹ, chặt chung vin chặt nhẹ, chặt nhẹ, chặt quân. Nam tàu lộc chi tình quân, Phật tàu tàu vang tình quân, tham tài ba cai tình quân, nhị chi phật tàu tình quân. Quân minh viên thân tình quân, đầu liên tuần chi tình quân, song cung ta chi quân lâm tu thả, Nam phu thị tu minh ca phu thấy. Nam phu phu linh tắc ta phu thấy. Nam phu sư phật na nhạc tình viên. Nam tang độc phu tình tu đao tình tu, tham minh tham cung đại đại, sư đao đại chân chân, Phật chi chi tình chân quân. Phật chi chư tham minh tình đồng đại, chi tăng chư môn căn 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 tình tu, ta tu cung cung tình tình, con tu tình hôn ta hôn, ta tu na đan đan ta hôn. Suê na tu lu na ta hôn, tam tu tu ti ni li hô. Tô lô thong tin tô ti ta hôn, tăng ninh ta tu ti cha chon, tam na bon tam vi lu lu vin tun chan. Thâu am phung tăng tu ti ching, tam na bon tam vi ni mu tai ta, kun na tai phung tu ta tam ta tin ni ta. Nhẹ sệt lê lê, hà tăng công trường đi, tinh hà hồ song phung ti, thay chi tu ca hà tăng công trường lô nô. Hà miên sệt lê tinh chân trường tăng tu tinh ti, tham ti tinh lô nô vin công chân. Hà hàn thần thay chú văn thánh, tiền thái hồn ti, trường nam trường phú hà nam hà ni hà ca hàn thần. Cầu kim sinh như phù mai chỉ, chỉ cắm chỉ thánh công ca chỉ kim tông. Chỉ ư phung chỉ thâu bên mình trời sông cầu nếp. Đầu kinh thần lý chỉ hình phù mai hô bên cầu chỉ cai. Chính cô chính bên chính hậu bên chính cầu chính hậu phung nhân đơ chính cầu. chon, phúc cheng phủ